omo hai Tiprasa rokni laisi masise tai kuno jaga phano krikena north east kobang mana haste tongo jeng hai makhang soljak borok rok je jaga ba hamya jaga sekjangnai hini gakai Tiprasa rokni option mamang rui phunukjak chibo tamni himle Tiprasa rok thansa krengi haikeno nukjakao skango Meghalaya ni Shilango HYC ni bisingti lwajija Amit Shah go back no ILP no red chunui bodol khai rally khalagi slogan lakha inner line permit chanlakya borok Meghalaya ni borok rok khasi rok Garus rok sing Tripura ni Tiprasa indigenous tribe rok haingna muchungya borok ni jaga kama haingke chung kamana muchungya hai hini borok slogan lakha tai amoni bagai ina light permit nango hnei borok salakya amo chini Tiprasa ni bagai belai khelasi masingsa tani humle chung o hani busa tongi tongmase haike chung jaga sakjagoi taboke chung oro manyoro ting tongna nango amoni bagai kubuni hasten borok rok chung haingna muchungjagya amoni bagai nani ke slogan no tabo anna line permit dognana ni bagai borok haike slogan no lakha protest rok khalekya amse chin Tiprasa rok tabu but thansangya belai khelasi masingsa amno nugui chung khawtam jan haima tong chini Tiprasa se hai thancha krui kwbangma news rok tongo chini Tiprasa rok nino thancha krui Tiprasa bai Tiprasa no divide khanyani bagi mama nalai tonglayo jibi har da hantam jani mani a news naina di montango bo thangi tam sanga kai wanchar ni ti o jeo forest rok jaga sengna naima kha amna kamsa khamke explain ji khaya a jaga wo onyo borok rok no se jaga sengna nayo onyo borok rok se ar dokhol khai tongo hni sawi tongo amono huno Tiprasa rok thansa ingya kmanai haikena jaga kmanai chini Tiprasa rok ni daibo kubuni haste yang notice ni haste tongnai rok chungna haikena option liwi sanai borok hai ingna musunya singhnei kwbangma haste rok no sanai tebo nukjagui tongo asam rok bo sawinja tongo norok kuno jaga khanana jung second Tripura na musunya rok ni khnai tongmani tabung Meghalaya ba saka khanaka Mizoram sanai Nagaland sanai Arunachal sanai Sikkim sanai joto se sabasine yang notice ni kubuni haste tongnai rok tamni himle Tiprasa rok thancha tongyani bagai haingo chini Tripura wo tabuk bo se thancha tongnani kuno option kriko jayang narni hanya chini Tripura wa borok bokha borok bai dolung mano tab Tiprasa bai Tiprasa ke dolung maye hai hini sanai sawi tongo chini Tiprasa ni bisingono ingka bahai ke thanchang sinai bahai ke chini jaga man sinai amo wanchukoi denai Tiprasa rok je wanchungna kre je rungsrungjak amrok ngagai tabo ani video no kaham no honai je rungsrungjak ya je wanchungna rinya hinango chini Tiprasa rok tamo ngi thangno je tabo tong toma hakina tonghakai amrok wanchungna rinya ngake ani o video tabo comment hamya khanyai ingke belai khewana masingsa Tripura wo tamni himble bojao khan nang hai tribe ni wala lai tongayana bojao khan nang anti dormo khayo ang anti dormo khayo ni wala lai tongayana je bujiya rok please norok bujina ni chesta khladi tamni himle thinang belai khe munago klagjak nai chini Tiprasa rokni amo nongulo thinango wanchukbo nung kuno thiklai mangla oja kok sai tomona amo soida na chengchengra nor comment bising tiki sadi comment hamya kok boya langboya langano kutuk tong hakale comment bising tike jatra patre ke sawoi norok sai mangka pro a kok norok Tiprasa no hamjagya thanchana hamjagya ingkha tini video amsunung kha noro video no sajak like kladi the channel no subscribe kladi amsuno hambai।